Da chi wedi meddwl erioed pan ddech chi ar eich gwyliau mewn gwlad dramor, sut mae'r ffarmwr yna'n gallu byw efo 20 gafr ar ei dyddyn bach llwm yng Nghroeg? Neu wedi mwynhau gweld haid o adar yn codi o gau anferth o wenydd yng nghanolbarth Ffrainc? Wel, mae'r ddau enghraifft yna yn gallu cyd-fyw yn y byd sydd ohoni yn benna oherwydd penderfyniadau gwleidyddol. Yn eu pwyllgorau, mae gweinidogion yr Undeb Ewropeaidd yn trafod sut dylai'r tirwedd gael ei reoli, faint o fwyd dylai gael ei gynhyrchu a sut dylid gwarchod yr amgylchedd. Ac mae ganddynt 50 biliwn o bunnau i'w ddosbarthu mewn 27 o wledydd drwy Ewrop. Ar ôl yr hyfel pan fod bwyd yn brin, roedd ffermwyr yn cael eu talu gynhyrchu mwy o bopeth i sicrhau nad oedd bobl yn llwgu. Wel, yn ychwanegol at hyn erbyn heddiw, mae gwleidyddion yn pryderu am yr amgylchedd ac am yr economi wledig yn gyffredinol. Rwan, o dro i dro, mae'r ffordd mae'r taliadau dan ni'n ei derbyn yn cael ei dosbarthu hefyd yn cael ei adolygu. A mae hynny'n mynd i ddigwydd mewn 2 flynedd drwy Ewrop. Ac fel gallwch chi ddychmygu, mae'r trafodaethau wedi dechrau yn barod. Mae Dei Evans a'r teulu neuadd fawr Talybont yn ffermio 1,600 o erwe ac yn cadw 200 o wartheg a 2,000 o ddefed. Mae hefyd wedi addasu adeiladau'r fferm yn fythynod gwyliau ac yn gwneud llawer iawn o waith amgylcheddol o gwmpas y ffarm. Mae llawer o'i dir yn fynyddig ac yn ôl Dei, ond i bai am y cymortaliadau mewn ei derbyn o Ewrop a'r cynulliad, mi fyddai'n eitha llwm arno. Credwch ni byd o, fydden ni'n meddwl dros yr hanner o incwm y ffarm yn dod o daliadau o un fath neu'r llall. Rhwng taliad sengl, tir gofal a'r tir mynydd. Mae'r arian i gyd yn mynd trwy yn account ni, os lycwch chi, i'r economi leol. Chydig iawn o fe sy'n aros yn poced ni yn Gwynofan. Rhowch syniad i ni o'r math o gostau sydd gyda chi te? Wel, mae gyda fi list fan hyn. CCF, sef y co-op lleol, yn y flwyddyn ariannol diwetha, ni wedi gwario 76,000. Wyn Stay wedyn, 26,000. Dyn ni'n gwario tua 800 y mis yn y garej lleol ar betrol, diesel a hyn a llall. Tua 800 y mis wedyn ar diesel coch. Ydych chi'n teimlo bod trethdalwyr yn deall beth yw pwrpas cymortaliadau? Wel, subsidi i wraig y tŷ yw'r arian yma mewn ffordd, achos oni bai bod ni'n cynhyrchu'r bwyd am y pris yma, bydden nhw'n methu ffordio brynu fe. Dysych chi'n gallu byw, wel, fel y grydech chi, heb gymortaliadau, fyddech chi'n dewis gwneud hynny de? O, sicr, fydden ni'n ail feddwl. Os bydden ni'n gallu cael pris teidi am yn cynnyrch, a bod ni'n gallu dibynnu heb daliadau, fydden ni wrth y modd. Mae ffermwyr Cymru yn derbyn 280 miliwn o bunnau o daliadau uniongyrchol drwy'r polisi amaeth cyffredinol. Ond, fe all Cymru oedd ar ei cholled yn sgil y newidiadau sydd ar y gweill. Yn gyfrifol am sefyllfa ffermwyr yng Nghymru, mae Elin Jones, y gweinidog dros faterion gwledig. Ac mae barn Llywodraeth Cynulliad am newidiadau'r polisi amaeth yn wahanol iawn i farn Llywodraeth San Steffan. Dwi eisiau gweld fod y polisi amaeth cyffredin yn cwrdd anghenion ffermwyr Cymru, yn cynnal y fferm deuluol, y patrwn fferm deuluol sydd gyda ni yng Nghymru. I wneud hynny, mae yn sicr rhaid cynnal y taliad sengl fel modd i ddigolledi y ffarmwr am yr incwm sydd ddim yn dod o'r farchnad ar gyfer y cynnyrch bwyd ac i edrych hefyd ar daliadau ar gyfer gwaith amaeth amgylcheddol. Yr hyn sydd ar hyn o bryd yn cael ei ddweud gan Llywodraeth San Steffan yw bod nhw'n gweld pethau yn go wahanol i fel dwi'n ei gweld i. Maen nhw eisiau gweld torri nôl ar y gyllideb y polisi amaeth ac hefyd dod â'r taliadau sengl i ben yn y pen draw. Dwi'n meddwl y bydde fe yn andwyol iawn ar ffermwyr yng Nghymru os bydde'r taliad sengl yn dod i ben yn y dyfodol agos. Ond pa mor gryf ydy'r farn yna'n gallu bod ar y chran chi, felly, ym Mrwsel? Ydych chi'n mynd i allu cael unrhyw ddylanwad ar bolisi ar hyn o bryd? Wrth gwrs, sy'n gan Gymru sedd uniongyrchol o gwmpas y ford a'r gweinidogion amaeth o'r 27 aelod wladwriaeth, ac felly mae'r llais hynny yn cael ei gyflwyno gan Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol, ac mae hynny'n anffodus pan mae'r polisi yn wahanol i be bydden ni eisiau weld yng Nghymru. Ond felly llygad o leini i ni yng Nghymru yw'r ffaith fod y 26 o weinidogion
amaeth o'r gwledydd eraill sydd o gwmpas y bwrdd yna, fod nhw yn o farn tebycach o lawer i'r hyn sy'n farn gan Weinidog Amaeth Cymru. A mae'r trafodaethau yma'n digwydd dros gefndir o ddarogan prinder bwyd. Chybod, ydych chi'n meddwl bod na ddigon o sylw cael ei roi hynny o ran y trafodaethau ar hyn o bryd? Wel, dwi'n meddwl fod y taliad sengl yn ffordd i sicrhau fod ffermwyr a'r ffarm deuluol yma yng Nghymru'n gallu para i gynhyrchu bwyd. Dyw'r farchnad ddim yn rhoi digon o gymhelliant ariannol i ffermwyr i gynhyrchu ac i werthu cynnyrch ac i redeg i busnes, a'i busnes i fod yn hyfyw. Felly mae dal angen taliad gan y trefthdalwyr i bob pwrpas i ffermwyr yn uniongyrchol i gynnal i busnesau ac i gynnal i cynhyrchiad. Dwi'n meddwl fod ni eisiau mynd nôl i sefyllfa le i ni'n talu y pen, y ddafad neu y wartheg, achos fe arweiniodd hynna at broblemau i hunan, ac yn sicr oedd hynna ddim yn gorfodi y farchnad i roi pris teg i'r ffarmwr y gwrthwyneb oedd yn wir os rhywbeth. Mae yna drafod ambell i enghraifft pendant iawn yn dod allan o Ewrop ar hyn o bryd o roi cap ar daliadau i ffermwyr mwy a falle dim ond talu i ffermwyr sydd yn ymarferol wrthi o ddydd i ddydd. Be 'di'ch barn chi am bethau fel 'na? Dwi'n meddwl taw'r flaenoriaeth benna yw sicrhau fod y taliadau yma a'r taliad sengl yn mynd i'r ffermwyr gweithredol, y rhai sydd yn gwneud y gwaith o gynhyrchu bwyd, achos dyna beth yw'r taliad yma yn bwyty, yw digolledu'r incwm dyw'r ffarmwr ddim yn ei gael o'r farchnad, ac felly dim ond y ffarmwr sy'n cynhyrchu'r bwyd yna dylai fod yn cael yr incwm hyn. Ac felly mae yna gonsensws yn datblygu nawr fod angen i'r ffarmwr gweithredol i gael yr arian yma, nid fel rhyw ychwanegiad i bensiwn neu beth bynnag dylai'r taliad sengl fod. Wrth gwrs fydd y manylion o sut mae gweithredu system o ariannu ffermwyr gweithredol yn unig yn un fydd yn heri'r Comisiwn Ewrop ac i Gymru yn y pen draw hefyd. Felly dyna ni ryw ddarlun bach sydyn o'r dyfodol. Mi fydd yna lawer iawn o drafodaethau, anghydweld, ac yn anffodus ansefydlogrwydd yn disgwyl ni. Ond un peth sy'n sicr, dydy'r arian sy'n dod i bocedi ffermwyr o Ewrop ddim yn aros no'n hir. Yn hytrach, mae'n cael ei ddosbarthu ar hyd ac ar led yr economi wledig ehangach. Ac fel mae pethau ar hyn o bryd, fedrwn ni ddim a byw hebddo fe.